لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبسندنا المتصل إلى الإمام النووي رحمه الله تعالى ونفعنا المسلمين بعلومه في الدارين، آمين. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث بعثا إلى بني لحيان من هذيل، فقال: لينبعث من كل رجلين أحدهما والأجر بينهما. رواه مسلم. Bân dhâri Sayyidina Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu anna Rasulullah Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saongghuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba'atsa ba'tsan, panèka ngutus bhâsa Rasulullah, ba'tsan dâ' ka utusan, ila Bani Lihyan, dâ' ka Banu Lihyan. Min Hudzailin, dhâri pantan Hudzail. Faqala, maka adhâbu bhâsa Kanjeng Nabi, "Liyab'ats min kulli rajulain ahaduhuma, liyanba'its," sopajâ ajâgâ'â, sopajâ mangkata dâ' ka paperrangan. "Min kulli rajulain," dhâri sabbhân orèng kaduwâ, "ahaduhuma," sapa sala sèttongnga rajulain, "wal ajru bainahuma." Bân dhinèng ghânjhârân bainahuma, arè antarana orèng sè kaduwâ. Rawahu Muslim. Neng è paperrangan Banu Lihyan, panèka sèttong paperrangan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngutus dhâri Banu Lihyan orèng kaduwâ. Èdhikanè bân Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaduwâ. Tapè sè èpakon mangkat aperrang panèka kasorang. Dhâddhi, kasorangnga panèka èpakon ajâgâ neng è budi, neng è compo', neng è tempat. Dhâddhi, èdhikanè kaduwâ, sala sèttongnga bâ'ân sè kaduwâ rèya bâdâ sè mangkat aperrang. Tapè jhâ' mangkat kabbhi, sèttong rèya bâdâ sè ajâgâ neng è budi. Ghânjhârânna jârèya èkaduwâin. Nah, dhâddhi ka'dinto sè èmaksod, sè èmaksod èngghi panèka, ponapa nyamana, ghânjhârânna amal, amal panèka sè ta' bisa orèng ngalakonè amal kalabân sabâb udzur, maka panèka ghânjhârânèpon effol, ta' korang. Dhâddhi panèka sèttong conto sè èmaksod. Dhâddhi saompamana bâdâ pangajiân akadhi sa'at samangkèn. Mon niyat rèken ampon la entara, ampon la hadir, ampon. Tapè pas sakè', pas ta' kellar. Jhâ' sakènga ta' sakè', maka mangkat. Maka panèka ghânjhârânna sè hadir dâ' pangajiân panèka èparèngaghi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' korang, bhunten. Ta' korang. Panèka padâ bân hadis-hadis sè ampon tapongkor, sè ampon èterrangaghi neng è adâ', bahwa sèttong sa'at Kanjeng Nabi mangkat paperrangan. Kanjeng Nabi mangkat paperrangan. Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "Inna bil Madinati unasan ma qata'tum wadiyan wa la khatautum khatwatan illa syarakukum fil ajri." Panèka dhâbuna Kanjeng Nabi sa'at paperrangan, neng è Madinah rè bâdâ pan-bârâmpan orèng. Orèng jârèya bâdâ neng è attas kasor, orèng jârèya tèdung, rèken nyaman, rèken tèdung, sedangkan bâ'en mangkat aperrang, bâ'en rèya ta' ajhâlânè sèttong cora, ta' atèndhâk sèttong tèndhâk, ta' meddhâng orèng kafir, ta' dâ' remma, ta' dâ' remma, ta' aghuli, ta' dâ' remma, kecuali orèng sè bâdâ neng Madinah, sè bâdâ neng attas kasor rowa, arowa èparèngè ghânjhârânna bân Allah Subhanahu wa Ta'ala padâ bân bâ'en sè ajhâlân, sè aghuli, sè meddhâng, sè ila akhirih, sè paya, sè rèpot, sè berrâ', ila akhirih. Padâ bân jârèya. Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "Habasahumul udzru." Jârèya ècengket kalabân udzur. Dhâddhi ta' bisa, udzur. Maka dhâri panèka, èdhâbuwâghi, "Niyyatul mar'i khairun min amalihi." Niyaddhâ sèttong orèng lebbi bhâghus ètèmbhâng dhâri kalakowanna. Panèka hadis, dhâbuna ulama, niyaddhâ orèng lebbi bhâghus dhâri kalakowanna, sè èmaksod, niyaddhâ orèng lebbi bhâghus ètèmbhâng dhâri kalakowanna sè masthèna èkalakonè pas ta' èkalakonè kalabân sabâb udzur. Dhâddhi panèka, masyaallah, jhughân rè kèna pentingnga niyat, pentingnga ponapa. Tapè lamon ompamana onèng ongghu, artèna sodek, bhendher, jujur ongghu, Allah Subhanahu wa Ta'ala lakar ngaonèngè ongghu bahwa jhâ' sakènga ta' kèng karana udzur, lakar yaktèna panèka mangkat ongghu rè kèna. Dhâddhi bânnè sakèng alasan maksodda rè kèna. Dhâddhi, panèka entar ka masjid aberjemaah. Lakar ampon, lakar ampon mangkat ongghu rè kèna. Pas onèng-onèng sakè', pas onèng-onèng ponapa, onèng-onèng bâdâ udzur, bâdâ tamoy, ila akhirih. Jhâ' sakènga ta' kèng karana udzur, lakar mangkat ampon. Maka panèka tettep èparèngaghi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala ghânjhârânna afdhal, ta' èkorangè sama sakalè. Tapè manabi ompamana lakar jujur, bânnè pesenan rè kèna, "Dhu, engko' sakè'," bân samacemma, bân samacemma, bânnè sapanèka. È sèttong sa'at, bâdâ orèng ajhâlân. Bâdâ orèng matè rè kèna, matè. Samponna dâpa' dâ' ka arè kiyamat, orèng panèka èparèngè ghânjhârân bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, aberri' asadaqah bherrâs makanan pokok rè kèna, bherrâs gandum, sapossa'an ponapa nyamana, ghunong beddhi. Panèka bânnya' ghânjhârânna, ghânjhârânnèpon. Dâpa' ka akhèrat, bingong orèng panèka, "Adhu, Ghustè, ma' abdhina andi' ghânjhârân saka'dinto, padahal neng è dhunnya ta' pernah bhunten asadhâka sapanèka rè kèna, ma' polè asadhâka padâ bân bherrâs, padâ bân ghunong. Jhâ' rèng asadhâka sakilo bhâlâkanan ta' pernah rè kèna, ta' pernah asadhâka, ta' pernah ponapa. Ma' pas sampè' saka'dinto, Ghustè?" Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Bâ'na enga', è sèttong sa'at bâ'na jhâlân. Sret, jhâlân. Pas dâpa' dâ' ka parjhâlânan, bâ'na lèbât dâ' ka ghunong beddhi. Ghunong, tapè dhâri beddhi. Pas bâ'na acaca neng dâlem atèna, kertek dâlem atè, ta' sampè' ngoca' ka lèsan. Kèng kèra neng dâlem atè malolo. Ngoca', "Uh, jhâ' sakènga beddhi arèya bherrâs. Pas èkaandi' bân sèngko', maka yaktèna bân sèngko' èkasadhâka dâ' ka orèng fakir miskin kakabbhi." Orèng panèka jujur, lakar dâlem atèna ikhlas ongghuwân, jhâ' sakènga. Jhâ' sakènga lakar pas èparèngaghi ongghu bân Allah Subhanahu wa Ta'ala bherrâs, maka yaktèna èkasadhâka ongghu. Bânnè sakèng ompamana pura-pura rè kèna engko' satèya bâdâ ponapa ajhâlân, engko' satèya aniyadhâ rè kèna, aniyadhâ rè kèna. Engko' aniyadhâ dhâggi', sakènga èpadâteng ongghu, adâ' ta' kèra. Lha, bânnè sapanèka rè kèna. Panèka sodek lerres ongghu dâlem atèna. Maka bhendher bâ'na enga' jârèya. Èngghi, Ghustè. Iyâ, jârèya bâ'na. Ghânjhârânna bâ'na sèngko' bâ'na èberri'. Karna bâ'na jârèya jujur è dâlemma aniyat. Masya Allah. Dhâddhi panèka, subhanallah. Jhughân niyat panèka, ponapa nyamana? Niyat panèka sangat-sangat penting jhughân. Bân panèka muamalah, bânnè muamalah padâ kalabân manossana, tapè muamalah bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Soghi, Maha ponapa. Dhâddhi, salama orèng panèka jujur rè kan ongghu, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' apes kaangghuy aparènga ghânjhârân, bhunten. Panèka jhughân sè èmaksod kalabân dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innad dina matin, fa awghilu fihi birifqin." Saongghuna aghâma rèya kerras saongghuna aghâma rèya, ponapa nyamana, saongghuna aghâma rèya kowat. Fa awghilu fihi birifqin, maka maso'a bâ'na dâ' ka aghâma kalabân on-laonan, kalabân rifqin, kalabân alos, kalabân lembu'. Maka jârèya mungkin bisa matettep dâ' ka bâ'na. Sè èmaksod kalabân dhâbu ka'dinto, "Inna dina matin," saongghuna aghâma rè kowat. Sè èmaksod, jhâ' pas laju amba' patè. Lamon bâ'na amba' patè, pas samangkèn bâdâ orèng, masalan, ngoca', "Engko' saarè samalem ngatammagina Al-Qur'an pa' kalè," masalan. "Saarè samalem ko' ta' tèdunga ngatammagina Al-Qur'an pa' kalè," masalan. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala tettep nyèyappaghi ghânjhârânna mangatammaghi Al-Qur'an pa' kalè. Saompamana bâllung kalè, tettep èsèyappaghi bâllung kalè. Saompamana 11 kalè, 11 kalè. Sampè' akhèrra bâ'na dhibi' sè kala. Nah, sapanèka maksodda kan. Dhâddhi, amba' patè, engko' satèya rè ngatammagina sakèyan, ollè saarè ampon paya lesso tèdung ampon ètinggal ampon. Sobung pan-ponapa. Dhâddhi, "Fa awghilu fihi birifqin." Maso' bâ'na kalabân alos, kalabân lembu'. Dhâddhi, jhâ' pas langsung amba' patè, ghân sakonè', ghân sakonè', sè penting istiqomah. Istiqomah panèka sè penting. Dhâddhi, sanajjân ca'-oca'an sajuz saarè samalem, tapè panèka jhâu lebbi bhâghus ètèmbhâng dhâri orèng sè ngatammaghi samalem langsung hatam, tapè bilâ ampon marè hatam, ampon ambu pas. Sataon bhenteng ta' toman ngatammaghi polè. Panèka lebbi bhâghus orèng sè sabbhân malem sajuz, sabbhân malem sajuz, sabbhân malem sajuz. Panèka ta'tsir. Bân è dhâlemma ta'tsir jhughân sanajjân sakonè', sanajjân sakonè' jhughân, panèka mesthè bâdâ efek. Sabâb ca'èpon padâ kalabân aèng nyapcap dâ' ka bâto. Panèka sè cap-cap mon polana, tapè terros. Tettep terros. Maka sampè' akhèrra bâto panèka alobâng. Dhâddhi, jhâ' sakèng posonan èsèramè aèng pas saponapa rè kan, sadrum, saponapa. Ta' kèra alobâng, bhunten. Tapè kalabân sabâb sacap-cap, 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 sampè' akhèrra panèka alobâng. Dhâddhi, sè penting istiqomah. Istiqomah panèka palèng berrâ'ân berrâ'. Palèng berrâ'ân berrâ' èngghi panèka istiqomah. Ampon serrèng bhâdhân kaulâ acarèta bahwa bâdâ orèng ngaistiqomahaghi maca Bismillahirrahmanirrahim. Karo bismillah malolo. Bismillahirrahmanirrahim. Tapè istiqomah jâ istiqomana. Orèng panèka orèng binè'. Neng-enneng sakejjhâ', bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Neng-enneng sakejjhâ', bismillahirrahmanirrahim. Neng-enneng sakejjhâ'. Alhasil, sè lakè' panèka berjhebhân rè kan ampon la, ponapa, bâji' ka sè binè'. Polana sakejjhâ', bismillahirrahmanirrahim, sakejjhâ', bismillahirrahmanirrahim. Maka bi' engko' èpatodhusa tang binè' rèya. Maka aberri' kanthong, kanthong panèka èyessè'è bâto. Ngoca' ka sè binè', "Yâ, Lè', sabâ'âghi neng è lamari." Wah, ètarèma bân sè binè', "Ghi, Ka', bismillahirrahmanirrahim." Yâ pon sè lakè', "Yâ, bismillahirrahmanirrahim polè, bân." Dhâddhi, kala sabâ' neng è lamari, sè binè' panèka maso' ka dâpor, langsung èsentarè bân sè lakè', èkala'. Sè kanthong ghi' bhuru, èkala' ècabbhur ka dâlem somor. Cabbhur ka dâlem somor, kalagghu'na sè lakè' ngoca', "Èpatodhus bân ko' lakar. Sina ma' lako bismillahirrahmanirrahim bhâi," rè kan. Kalagghu'na ngoca' ka sè binè', "Kanna', Lè', engko' sè matoro' bâri'." Èngghi, Ka', mangkat ka lamari panèka. Ketika mangkat ajhâlân ka lamari, Allah Subhanahu wa Ta'ala marènta malaèkat. Marènta malaèkat. Allah Ta'ala adhâbu coma dâ' ka malaèkat, "Jhâ' patodhus tang kabulâ." Jhâ' patodhus. Maka malaèkat di attas langngè' langsung toron ka bâbâ. "Fi yaumin kana miqdaruhu khamsina alfa sanah." Oh, bârâmpa èbu taon. Malaèkat ya cepet sakejjhâ', sret, dâpa' ka bhumè. Langsung ngala' dâ' ka dâlem somor. Kanthong sè ghi' bhuru èkala' pas èsabâ' polè neng è la marè, la ka'dissa'. Sabâ' la marè, maka sè binè' bukka' lamari, "Bismillahirrahmanirrahim," bukka'. "Bismillahirrahmanirrahim," èkala'. Teppa' bâdâ polè. Padahal bâri' ampon ècabbhur ka dâlem somor. Kala', èbâghi ka sè lakè', "Nèka, Ka'." Duh, takerjhât sè lakè'. "Ma' bisa, Lè'?" "Napana ma' bisa?" "Bâh, enjâ' ma' bisa, bân. Engko' arèya pas terros ngako, engko' arèya terro matodus bâ'ân. Karna bâ'ân lako maca bismillahirrahmanirrahim, maca bismillahirrahmanirrahim. Dhâddhi bân sèngko' èbuwâng bâri'." È sa'at, apa nyamana? È sa'at, kanto, Ridwan bareng. È sa'at bân sèngko' èbâghi, pas bân sèngko' langsung èbuwâng. Langsung èbuwâng. Tapè ternyata jârèya ma' ghi' bâdâ rè, kan. Allah Subhanahu wa Ta'ala makon malaèkat, "Jhâ' patodus tang kabulâ." Panèka ca'èpon sè ulama, ta'tsir istiqomah. Artèna mako bismillahirrahmanirrahim, istiqomah, masya Allah, mastè ata'tsir. Tapè bânnè maskè, bânnè bhârâng nè'-kènè', bismillahirrahmanirrahim panèka. Ta' kèng polana abâssana rè kèng cora' nè'-kènè', bismillahirrahmanirrahim, bân polè pendek, bismillahirrahmanirrahim. Bu, tatapèna hebat, bismillahirrahmanirrahim. Karabân asmana Allah. Asmana Allah. Pasèra sè mennang adâ' ka asmana Allah? Kaulâ adâ' remma bhâi bâ'na, panèka. Bismillahirrahmanirrahim. Orèng ajhâlânan, bismillahirrahmanirrahim. Karabân asmana Allah, kaulâ ajhâlân. Maka bhârengngin ka bân asmana Allah Subhanahu wa Ta'ala, salamet. Bismillahirrahmanirrahim, ketika ngakan, bismillahirrahmanirrahim, kalabân asmana Allah, kaulâ ngakan. Maka bhârengngin ka bân asmana Allah, parèng barokah. Bismillahirrahmanirrahim, kaulâ apa, sadhâjâna, mo, panèka hebat, hebat. Pas bismillahirrahmanirrahim, sè aparèng rajâ-rajâ nè'mat, sè aparèng bu-lambu nè'mat. Aduh. Sadhâjâ kanè'matan, kanè'matan sè èakonè, sè rajâ, sè kènè', maso' dâ' ka panèka. Dhâddhi, molaè dâri nè'mat iman, bân jâ-rajâna nè'mat panèka iman bân samacemma, nè'-kènè' nè'mat panèka aropa'aghi nè'mat-nè'mat ranca'. Sè soghi, sè ponapa bân sadhâjâ. Maka dâri panèka, masya Allah, hebat, bismillahirrahmanirrahim. È sèttong sa'at, bâdâ orèng aghuru dâ' ka Sayyidina Ruwaim. Ruwaim panèka sèttong orèng ahli tasawuf, orèng wali tèngghi. Aghuru dâ' ka Sayyidina Ruwaim. Sayyidina Ruwaim adhâbu, "Ella, bâ'na ta' osa aghuru ka engko'. Bhunten ka'dinto Sayyidi, abdhina aghuru." "Ella, bâ'na ta' kèra kellar jâ' aghuru dâ' ka sèngko'. Bhunten ka'dinto aghuru. Ongghuwân bâ'na aghuru ka sèngko', èngghi. Mon aghuru ka sèngko' bâ'na, dhunnyana bân ko' èpènta bâ'na, èpènta engko' kabbhi." Dhunnyana. Panèka ongghu-ongghu bânnè Sayyidina Ruwaim senneng ka dhunnyana santrè panèka, bhunten, sakèng èuji panèka. Ècoba panèka, ècoba. Panèka bânnè senneng, bhunten. Dhunnyana bân ko' bâ'na èpènta kabbhi. Èngghi ka'dinto. Ongghuwân, èngghi. Èparèngaghi ongghu. Wah, arè na'-kana' rè la karna aghuru ongghu, jâ' bân Sayyidina Ruwaim. Èbâghi ongghu kabbhi. Èbâghi kabbhi, èngghi. Kala' ongghu bân Sayyidina Ruwaim. Bânnè pas èkala' pas èpabâli, bhunten. Mon ompamana èkala' pas èpabâli, mungkin sè na'-kana' ghellâ', "Wah, ta' kèra mondhut, ta' kèra mondhut ongghu jâ' kèyaè," masalan, buwâna kan. Panèka èkala' ongghu. Ay, ma' èkala' ongghu kan, ya, èkala' ongghu. Èkala' ongghu, tapè panèka pagghun ècoba kèyan. Bânnè pas èkala' ongghu, bhunten. Kala' ongghu, pas lastarè panèka, "Ya, mayu', Cong. Bâ'na ngajhi ka engko'." Dhunnyana ampon kala' kabbhi. Tapè dhâggi' panèka, dhâggi' èpabâli, bânnè samangkèn kèyan, bânnè samangkèn. Mon samangkèn ghi' teppa'na èuji kèyan. "Ayo, Cong, ngajhi bâ'na." Ghi' ngajhi. Ayo, bukka' kètabbhâ, bukka'. Maca. Bismillahirrahmanirrahim. Dhâddhi, kita ngoca' alhamdulillahirabbil alamin. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala, kita sapanèka kèya. Ghun bismillahirrahmanirrahim. Pas ngoca' sè santrè panèka, ampon cokop, Kèyaè. Cokop, cokop, dâ' remma. Cokop, ampon. Mayu baca, ampon cokop. Bâ'na kan ngajhi ya, kan, kok. Panèka ampon ngajhi, bhunten kaulâ ka panjhennengngan. Cokop, ampon. Bismillahirrahmanirrahim. Maksodda bâ'na dâ' remma? Bismillahirrahmanirrahim. Kalabân asmana Allah. Asmana Allah ampon cokop panèka. Ponapa polè? Hatta bhâdhân kaulâ mangkèn matè ècabut bân malaèkat. Apa-napa? Al-Karim, Karim. Ar-Rahman, Rahman. Ar-Rahim, Rahim, ca'èpon. Panèka bhâdhân kaulâ ngadhebbhâ ka pasèra, ngadhebbhâ ka Zat sè Maha Bellas, bân asmana Allah. Wah, ampon, wah, èbahas sadhâjâna bismillah. Maka Sayyidina Ruwaim adhâbu, "Adhu, Cong. Bâ'na satèya ngajhi sakejjhâ' ka sèngko', bâ'na satèya mennang ka sèngko', Cong." Dhâddhi langsung panèka mennang dâ' ka ghuruna règhâna. Masya Allah. Bâ'na jârèya satèya la makala dâ' ka sèngko', Cong. Dhâddhi panèka kalabân sabâb sodek, lerres, jujur. Maka èpabâli akhèrra. Sadhâjâna artana, sadhâjâna dhunnyana kan èpabâli dâ' ka santrè panèka. Tapè santrè panèka ampon la ta' ta'alluq ampon dâ' ka panèka, ampon la èatorraghi ka panjhennengngan, "Enjâ' ko' ta' ngala' jâ-jârèya." Dhâddhi, padâ ta' senneng ampon anrè kan. Padâ ampon, Masya Allah. Dhâddhi, Masya Allah, bâ'na jârèya la mennang dâ' ka sèngko'. Kalabân sabâb kayakinanna bâ'na. Bismillahirrahmanirrahim. Kalabân asmana Allah. Masya Allah. Dhâddhi panèka, subhanallah, sadhâjâna lafat-lafat, sadhâjâna du'a-du'a, sadhâjâna panèka, Masya Allah, mengandung arti sè sangat-sangat banyak, Masya Allah. È sèttong sa'at, è sèttong sa'at, èpar bhâdhân kaulâ, Kèyaè Muhammad Imam bin Ahmad Dahlan, abana Kè Kholil, panèka sèdhâ, sèdhâ. Samponna sèdhâ, tarètanna Kè Ahmad, Kè Ahmad Karai panèka alabât dâ' ka Pecènan. Alabât. Wah, molar, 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 molar. Molar, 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 wah, adhâbu, "Ya Allah, padahal," ca'èpon, "padahal sabbhân bâkto èbâca, 'La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit, biyadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah.'" Tadâ' pangèran salaèn Allah. Wahdahu la syarikalah. Allah sè maha sèttong. Tadâ' sè nyakotonè dâ' ka Allah. Lahul mulku wa lahul hamd. Èkaghungè Allah sadhâjâ karaton. Wa lahul hamd. Bân sadhâjâna pojhi ka Allah. Yuhyi wa yumit. Allah Ta'ala sè maodi' bân sè mamatè. Èbâca sabbhân bâkto. Tapè ta' ghellem apangrasa, èko. Dhâddhi bilâ la tarètan èkala' ècabut panèka buru apangrasa. Masya Allah. Dhâddhi, èngghi sapanèka rèkèna. Dhâddhi, yuhyi wa yumit. Kèng la èbâca yuhyi wa yumit, tapè pèkkèran dâ' wan-kèwan, yuhyi wa yumit, yuhyi wa yumit. Tapè lamon èpakhusyuk, èpakhudu', èpahadir atè, yuhyi wa yumit. Allah Ta'ala zat sè maha maodi', Allah Ta'ala zat sè maha mamatè. Maka, lamon ompamana iman panèka maso' dâ' ka dâlem atè, ketika bâdâ orèng matè, ta' takerjhât Allah yuhyi wa yumit. Ketika bâdâ ponapa, hatta rèkèna, tapè èngghi panèka bhuto dâ' ka kakowadhân iman. Hatta rèkèna kaluwargana dhibi' adhingghâl, hatta pottrana, hatta ponapa, hatta ponapa. Ta' takerjhât. Panèka sadhâjâna kaghunganna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaangghuy kaulâ sadhâjâ, kaangghuy Allah. Wa inna ilaihi raji'un, bân saongghuna kaulâ bhâkal abâli dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dâri panèka, ketika Nabi Allah Ayyub alaihi salatu wassalam èuji bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabi Allah Ayyub panèka soghi, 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 ta' soghi-soghina. Andi' sapè pan-bârâmpan ladhâng, andi' embi' pan-bârâmpan ladhâng, andi' onta pan-bârâmpan, ila akhirih. Maka panèka èpatompes, èpatadâ', èpamatè sadhâjâ kalabân sabâb èghudhâ bân Iblis, bân syaitan. Syaitan Iblis panèka mator dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Dhu Ghustè, ajunan sakèng ta' aparèng kakobâsaan ka abdhina," ila akhirih. Maka alhasil èserrop bân Iblis, matè kabbhi. Ketika panèka Nabi Allah Ayyub teppa'na asholat. Asholat, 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 asholat. Matè kakabbhi rang-bhârângnga panèka èatorraghi, "Ya Nabi Allah Ayyub, panèka panjhennengngan sadhâjâ matè panèka, ontana, sapèna, embi'na sadhâjâ. Ta' takerjhât, ta' dâ'." Pas kèng karo adhâbu, "Lillahi ma a'ta, lillahi ma akhadz." Jârèya kabbhi kaangghuy Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpondhut iyâ, ta' èpondhut iyâ. Dhâddhi panèka lakar ampon effol imanna. Yuhyi wa yumit. Allah Subhanahu wa Ta'ala zat sè maodi'. Allah Subhanahu wa Ta'ala zat sè mamatè. Hatta rèkèna lastarè panèka, angghep rèkèna, puh, panèka masyaallah, musibah panèka. Tapè angghep rèkèna musibah ghi', angghep ghi' nè'-kènè'. Pèra' arta rèkèna ta' ponapa. Hatta panèka sampè' pottrana sèdhâ èserrop bân Iblis, maka pas ghâgghâr romana, èkarobbhuin roma, pottrana sadhâjâ sèdhâ. Panèka Nabi Allah Ayyub alaihi salatu wassalam pagghun adhâbu, "Iyâ, jârèya kaangghuy Allah Ta'ala, bânnè tang andi'." Maka Allah Ta'ala. Tapè akhèrra entar. Masa' pas ta' entar, mon ana' rèkèna tinggal. Entar. Samponna entar ètengghu. Panèka, pas, na'udzubillah, rèkèna, oh, tegghâ sampè' ka di lowarra sèrana. Maka è bâkto panèka ngerres Nabi Ayyub. Ngerres. Lah, è bâktona ngerres panèka, Iblis panèka bhunga satèya èkennèng bân sèngko' Ayyub. Dhâddhi, pas Nabi Allah Ayyub alaihi salatu wassalam nyo'on pangapora dâ' ka Allah, "Ya Allah, nyo'on sapora abdhina, Ghustè. Ka'dinto bânnè andi'na abdhina, kaangghuy ajunan." Maka akhèrra kala polè Iblis. Akhèrra pas Iblis ngoca', "Ya Allah, parèngè abdhina kakobâsaan dâ' ka dhirina Ayyub." Maka pas èserrop bân Iblis pas ghâtel. Selama 17 taon ghâtel panèka. Nèka bânnè ujian, bânnè ujian, puh, ta' kellar manabi orèng biyasa, amponan. Selama 17 taon panèka ta' pernah mator ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Allah, pabârâssaghi abdhina," ta' pernah. Todus, ya, pon. Engko' sè bârâs lebbi dâri 17 taon, lebbi pambârâmpan taon, kèng karo pèra' sakè' sakejjhâ' rè. Masya Allah. Tapè Allah Subhanahu wa Ta'ala sè aparèng, Allah Subhanahu wa Ta'ala jhughân sè aparèng ujian, Allah Ta'ala jhughân sè aparèng kakowadhân. Jhâ' sakènga èpasra'aghi dâ' ka manossa dhibi', maka ta' kèra kellar. Tapè Allah Subhanahu wa Ta'ala dhibi' ampon sè ngator. Dhâddhi, maka dâri panèka, sadhâjâna, pan-ponapan, Rabbana la tuhammilna ma la taqata lana bih, wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Ya Allah, jhâ' tempa'aghi dâ' ka abdhina sesuatu sè ta' kellar abdhina. Fa innana abidu, ij'alna abida ihsanin, wa la taj'alna abida imtihan. Ya Allah, abdhina dhâddhiyâghi kabulâ sè salalu ollè kabhâghusân, tapè jhâ' dhâddhiyâghi kabulâ sè salalu ollè imtihan, ollè ujian. Dhâddhi, panèka samasthèna orèng neng è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, panèka sopajâ nyo'on, jhâ' nyo'on bhârâng-bhârâng sè berrâ'-berrâ'. Nyo'on, ponapa, nyo'on bârâs salamet, nyo'on panèka, nyo'on panèka. Panèka ca'èpon sè ulama, ca'èpon sè para auliya, panèka tamaso' su'ul adab. Dhâddhi nyo'on musibah, nyo'on panèka, nyo'on panèka. Dhâddhi panèka nyo'on bârâs salamet. Mènabi ampon bârâs salamet, maka masyaallah sadhâjâna kanè'matan èparèngaghi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bârâs salamet, ampon bârâs salamet, ampon. Neng è kobhur bârâs salamet, neng è akhèrat bârâs salamet, neng è dhunnya bârâs salamet. Masyaallah. "Ma u'tiya ahadun 'ata'an awsa'a minal 'afiyah." Ta' èberri' sèttong orèng dâ' ka paparèng dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala sè lebbi jembhâr ètèmbhâng dâri bârâs salamet. Kala bârâs salamet ta' ponapa. Dhâddhi tadâ' pan-ponapan, tadâ' urusan, tadâ' neng è kobhur, neng è panèka, neng è panèka. Dhâddhi ka'dinto sèttong tandhâ bahwa niyat panèka fi makanin minad din è dâlem. Maka dâri panèka adhâbu sabâgiyân para ulama, saompamana orèng andi' jhât-hajhâdhân, panèka èpadâteng niyat sè bânnya', panèka ta' ponapa bhâghus, sadhâjâna padâ èparèngaghi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi panèka muamalah rèkèna, muamalana kabulâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi saompamana, apa napa, arè-arèmo masalan, otabâna jhâng-onjhâng, ko' satèya niyat anahlèlaghina fulan, niyat nyalameddhâna roma, niyat ponapa, niyat ponapa, niyat, bânnya' niyat panèka sadhâjâ, maka panèka èparèngaghi sadhâjâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. قال: وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لقي ركبا بالروحاء فقال: من القوم؟ قالوا: المسلمون. فقالوا: من أنت؟ قال: رسول الله. فرفعت إليه امرأة صبيا فقالت: ألهذا حج؟ قال: نعم ولك أجر. رواه مسلم. Dâri Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah, sangghuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laqiya rakban. Panèka apangghi bhâsa Rasulullah rakban dâ' ka rombongan, bir Rauha, neng è Rauha. Bir Rauha, neng è Rauha. Dhâddhi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teppa'an mèyos apangghi bân sèttong rombongan neng è Rauha. Rauha panèka nyamana sèttong dhisa. Faqala, maka adhâbu bhâsa Rasulullah, "Manil qaum?" Sapa kaum? Dâri dimma rèya kaum? Qalu, "Al-muslimun." Qalu, maka mator bhâsa kaum, "Al-muslimun," panèka bânnya' orèng Islam. Faqalu, maka ngoca' pasèra kaum, "Man anta?" Dhinèng pasèra sampèyan? Qala, dhâbu Rasulullah, "Rasulullah, Rasulullah." Sarrèna kaum panèka adhâbu mator jhâ' orèng Islam, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Engko' Rasulullah." Artèna aman, tadâ' pan-ponapan. Jhâ' sakènga panèka ngoca'aghi engko' dâri rèya, dâri pantha'an kafir, dâri ponapa, pantha'an ponapa, mungkin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atauriyah. Tauriyah panèka rèkana sindiran, ta' langsung ngako rèkana jhâ'. Tapè karena orèng Islam, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam langsung adhâbu, "Engko' Rasulullah." Farafa'at ilaihi imra'atun sabiyyan, maka ngangka' ilaihi dâ' ka Rasulullah imra'atun pasèra orèng binè', sabiyyan dâ' ka na'-kana' kènè'. Faqalat, maka mator pasèra sabi, pasèra na' orèng binè', "Alihadza hajjun?" Aponapa panèka dâ' ka panèka hajjun dhinèng hajji? Qala, "Na'am." Adhâbu bhâsa Rasulullah, "Na'am, iyâ, wa laki ajrun." Bân arèya kaanḍi' bâ'na dhinèng ghânjhârân. Rawahu Muslim. Dhâddhi, è sa'at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mèyos, apangghi sareng rombongan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Dhâri dimma rombongan rèya? Sapa rèya?" Maka mator orèng Islam, "Muslimin, ya Rasul, muslimin. Sampèyan pasèra?" "Engko' Rasulullah." Pas dâteng dhâri rombongan panèka, orèng binè' ngèbâ na'-kana' kènè'. Ngèbâ na'-kana' kènè', pas mator ka Rasulullah, "Ponapa ka'dinto, ya Rasulullah, essoh jhâ' sakèng ahajji?" Jhâ' sakèng ahajji rèken ponapa essoh? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Iyâ, essoh, bân bâ'na ollè ghânjhârân." Dhâddhi, karna bâ'na rèken la ngèbâ'aghi, karna bâ'na la, sanajjân na'-kana' jârèya ta' wajib ahajji, tapè panèka sè maksod èngghi essoh ketika ahajji bân ollè ghânjhârân ahajji. Maka bâ'na jhughân ollè ghânjhârân kèya. Karna bâ'na sè la aghâbây sabâb, bâ'na sè la anèyattaghi, bâ'na sè dâ'remma, bân samacemma, maka bâ'na ollè ghânjhârân kèya. Dhâddhi, ka'dinto jhughân ponapa nyamana. Intina èngghi panèka, tor kadhâng orèng ollè ghânjhârân sèttong amal, amal panèka ta' èlakonè, tapè karna orèng panèka andi' udzur atas kalakowan panèka, maka ghânjhârân panèka èkaollè. Tor kadhâng orèng panèka ta' ngalakonè, tapè karna aberri' pètodhu dâ' ka orèng panèka, maka orèng panèka ngaollè. Tor kadhâng bân samacemma. Dhâddhi, ta' harus orèng panèka ngalakonè amal sè ampon èamallaghi rèken. Maka dhâri panèka, para orèng-orèng sè asadaka, para ulama sè ampon nyebbhârraghi èlmona, maka ka'dissa' rajâ ghânjhârânna. Setiap èkala' manfaat èlmona, maka ka'dissa' ollè ghânjhârân. Padahal panèka jhughân ampon pegghâ' dhâri ngalakonè ampon, ampon adhingghâl dhunnya. Panèka sè maksod dhâbuna Kanjeng Nabi, "Idza mata ibnu Adama inqata'a amaluhu illa min tsalats." Lamon na' poto Adam la matè, maka pegghâ' amalla kecuali dhâri tello'. Ilmin yuntafa'u bihi, èlmo sè èkala' manfaat, waladin shalihin yad'u lahu, bân ana' poto sè shaleh sè adu'aaghi lahu dâ' ka orèng, panèka ca'èpon sè ulama. Yad'u lahu panèka ta' dhâddhi syarat. Tapè panèka min babit tamam wal kamal, termasuk dhâri bab samporna coma. Sabâb orèng andi' ana' sè shaleh, ghân andi' ana' sè shaleh panèka ampon ollè ghânjhârân. Padâ bhâi adu'aaghi otabâ ta' adu'aaghi panèka padâ ollè ghânjhârân. Dhâddhi, ketika andi' ana' shaleh, bhâghus, setiap ana' shaleh panèka abhâjâng, apasa, aibâdâ, bân samacemma, maka rèng towa jhughân ollè mèlo ghânjhârânna. Sanajjân na'-kana' shaleh panèka ta' adu'aaghi bhunten. Dhâddhi, sapanèka, wa shadaqatin jariyatin, bân sadaqah sè asambhung, sè ajhâlân. Maka dhâri panèka, tuba, kabhâghusân, kabhunga'an dâ' ka orèng-orèng sè abângon masjid, orèng-orèng sè, tapè kalabân ikhlas karana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tantona, orèng sè abângon madrasah, orèng sè abângon pondhuk, orèng sè abângon tempat-tempat sè aropa'aghi sadaqah jariyah, wakaf, bân samacemma. Panèka orèng adhingghâl neng è kobhur, tatapèna ghânjhârânna terros ajhâlân ila yaumil qiyamah, sampè' dâ' ka arè kiyamat. Maka saabiddhâ bâdâ neng è dâlem kobhurân panèka yataraqqa, terros ongghâ, terros ongghâ, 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 ongghâ. Dhâddhi, tor kadhâng bâdâ orèng panèka andi' pangkat mandhâp masalan neng akhèrat, tapè terros sabbhân arè ongghâ, kalabân sabâb amal sè ta' pegghâ'. Dhâddhi, kalabân sabâb amal sè ta' pegghâ', sadaqah jariyah ila akhirih, bân panèka terros ongghâ sampè' panèka melleng sampè' ongghâ, sampè' bisa dâpa' dâ' ka dârâjhâddhâ para tabi'in, para sahabat, bân samacemma. Kalabân sabâb ghânjhârân amalla. Wa an Abi Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu, an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, "Al-khazinul muslimul amin alladhi yunaffidhu ma umira bihi, fayu'tihi kamilan muwaffaran thayyibatan bihi nafsuhu, fayadfa'uhu ila alladhi umira lahu bihi ahadul mutasaddiqain." Muttafaqun alaih. Adhâbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, panèka rè sèttong hadis, "Al-khazinul muslim," dhinèng orèng sè nyimpen sè Islam, al-amin sè èkaparcajâ, alladzi yunaffidzu, sè ngalastarèyaghi, ma umira bihi, dâ' ka bhârâng sè èparènta, bihi ponapa kalabân bhârâng, fayu'tihi kamilan, maka aparèng pasèra orèng mukmin dâ' ka ma umira bihi kamilan, hale samporna, muwaffaran sè samporna, thayyibatan bihi nafsuhu, sè bhâghus bihi kalabân ma nafsuhu apa-apaan orèng, fayadfa'uhu ila alladzi umira lahu bihi, Maka aparèng pasèra orèng hu dâ' ka ma umira bihi ila alladzi umira lahu bihi, dâ' ka orèng sè èparènta lahu kaangghuy alladzi bihi kalabân ma, ahadul mutasaddiqain, muttafaqun alaih, panèka sala sèttongnga duwâ' orèng sè sedekah. Dhâddhi sapanèka. Bâdâ orèng andi' pèssè bânnya'. Orèng andi' pèssè bânnya'. Orèng panèka andi' pesuruh, andi' khodim, andi' ponapa nyamana, tokang ro-soro. Dhâddhi orèng panèka nyoro orèng sè fulan. Masalan Ahmad. Ahmad panèka nyoro Zaid. "Ya Zaid, engko' satèya rèya andi' pèssè bânnya', arèya bâ'na sè kaangghuy adu'aaghi." Otabâna èsoro, "Ya' passra'aghi dâ' ka masjid, ya' bân samacemma." Sè Zaid panèka orèng amanah, kaparcajâ. Dhâddhi, ta' awang-lowangè dâ' pan-ponapan sadhâjâna. Èpadâpa' sesuai kalabân parèntana sè orèng sè nyoro panèka Ahmad rèya kèna. Panèka ghânjhârânna sè Zaid jhughâ padâ kalabân ghânjhârânna Ahmad. Adhu, masya Allah panèka. Dhâddhi, saompamana Ahmad panèka asadâka samilyar, Zaid panèka ta' andi' pan-ponapan, bhunten, kèng karo dhâddhi pesuruh, kèng karo pèra' madâpa'. Panèka padâ ollè ghânjhârân samilyar jhughâ. Masya Allah panèka, masya Allah. Dhâddhi sangat rajâ panèka. Ahadul mutasaddiqain. Sala sèttongnga orèng duwâ' sè asadâka. Muttafaqun alaih. Hadis panèka hadis muttafaq alaih. Dhâddhi, ca'èpon sè ghi' bhuru tora, kasimpulna èngghi panèka orèng tor kadhâng ollè ghânjhârânna amal, sè ka'dimma amal panèka ta' pernah bhunten èlakonè, tapè kalabân sabâb, ollè kalabân sabâb niyat, ollè kalabân sabâb udzur, ollè kalabân sabâb menganjurkan, ollè kalabân sabâb aparèng pètodhu, ollè kalabân ila akhirih. Dhâddhi ka'dinto jhughâ sèttong tandhâ bahwa amal panèka bânnya', bânnya', bânnya'. Bân orèng panèka, ponapa nyamana, ta' masdhâr kèna harus ngalakonè amal sè sapanèka. Dhâddhi, è sèttong sa'at bâdâ sahabat mator dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, dhahaba ahlud duthur bil ujur." Orèng sè andi' pèssè ka'dinto bânnya' ghânjhârânna, Ghustè. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Arapa? Abdhina abhâjâng, mereka abhâjâng. Abdhina apasa, mereka apasa. Mereka asadâka, abdhina ta' bisa asadâka." Dhâddhi, tadâ' alat dhâri kan kaangghuy sè èkasadâka. Mon polana terro asadâka. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Bâ'na maca subhanallah 33 kalè, alhamdulillah 33 kalè, Allahu Akbar 34 kalè, maka jârèya padâ la." Dhâddhi, panèka termasuk min fadlillah, dhâri kautamaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa fi riwayatin, "Alladzi yu'ta ma umira bihi wa dhabatul mutasaddiqain bi fathil qaf ma'a kasrin nun 'ala tathniyati wa 'aksihi 'alal jam'i wa kilahuma sahihun." Dhâddhi panèka, ahadul mutasaddiqain, ahadul mutasaddiqin. Qala babun fin nasihah. Dhâddhi panèka bab ilmu nasihah. Wallahu subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Bayanu tafsili ma yanbaghi an yahdura fil qalbi inda kulli ruknin wa syartin min a'malis shalah. Dhinèng panèka, panèka katerranganna perincianna bhârâng sè samasthèna. An yahdura ponapa orèng hadir ponapa ma fil qalbi dhâlem atè, inda kulli ruknin, è dhâlem sabbhân-sabbhân rukun, wa syartin bân syarat min a'malis shalah, dhâri bânnya'-bânnya' kalakowanna shalat. Yanbaghi an la taghfula awwalan 'anit tanbihat allati fi syurutis shalah. Yanbaghi samasthèna an la taghfula, ponapa ollèna kodhu ta' loppa pasèra sampèyan awwalan dâ'-adâ'ân, 'anit tanbihat, dhâri bânnya'-bânnya' parèngeddhân allati fi syurutis shalah, sè è dhâlem syarat shalat wa arkaniha. Amma syurutus sawabiq fahiyal adzan wat taharah wa satrul aurah wa istiqbalul qiblah wal intisabu qaiman wan niyah. Adapun dhinèng bânnya'-bânnya' syarat sè kaadâ', maka dhinèng syarat panèka adzan, soccè, notobhin aurat, ngadhep kiblat, bân manjheng bân niyat. Panèka syarat kaangghuy sohna shalat, artèna kaangghuy kasampornaanna shalat, panèka bâdâ ennem. Sèttong adzan, adzan panèka kaangghuy kasampornaan, bânnè ta' dhâddhi syarat dâ' ka sohna shalat, bhunten. Sè soccè panèka dhâddhi syarat kaangghuy sohna shalat. Notobhin aurat panèka dhâddhi syarat kaangghuy sohna shalat. Ngadhep kiblat, panèka kaangghuy dhâddhi syarat kaangghuy èsossana salat. Manjheng lamon kellar, panèka jhughân dhâddhi syarat kaangghuy èsossana salat pas niyat. Dhâddhi panèka sè èmaksod, sè ennem panèka, sè sabellunna salat, maka panèka adzan, asoccè, notobin aurat, ngadhep kiblat, panèka sampèyan kodhu khusyu', kodhu khudu', kodhu hadir atèna neng è sa'at sè ennem panèka. Di saat adzan, di saat soccè, di saat notobin aurat, ila akhirih. Dhâddhi ka'dinto sopajâ hadir atèna sampèyan. Maka kaangghuy carana hadir panèka èparincèghân sèttong. Adzan kadhi ponapa, asoccè kadhi ponapa, notobin aurat kadhi ponapa, ngadhebbhin kiblat kadhi ponapa, ketika manjheng, ketika aniyat kadhi ponapa. Dhâddhi intina èngghi panèka, sabellunna maso' salat, orèng panèka ampon la ètuntut kaangghuy hadir atèna, kaangghuy khusyu'. Maka kalabân sabâb kasebbhut bisa hadir atèna, bisa khusyu'. Coma sè penting polè, dhâbuna ulama, lamon terro hadir è dhâlemma salat, lamon terro khusyu' è dhâlem salat, maka panèka tello' tempat panèka usaha'aghi kaangghuy hadir è dhâlem salat. Tello' tempat neng dhâlem salat panèka usaha'aghi. Sèttong è nalèkana ngoca', "Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda." Abdhina ngadhebbhâghi mowa abdhina dâ' ka Zat sè adhâddhiyâghi langngè' bân bhumè. Panèka usaha'aghi kaangghuy hadir atèna, kaangghuy rèken asambhung, kaangghuy ngoca' jhâ' lakar abdhina ngadhebbhâghi mowa abdhina dâ' ka Zat. Panèka sèttong tempat. Pas sè nomer duwâ', ketika maca, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Dâ' ka ajunan abdhina ngabulâ, bân dâ' ka ajunan abdhina nyo'on. Panèka jhughân èusaha'aghi kaangghuy hadir atèna. Pas sè nomer tello', ketika, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Salam dâ' ka ajunan, wahai Nabi, bân rahmat Allah, bân. Panèka bahkan ca'èpon sè ulama, èhayalaghi seakan-akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panèka hadir. Bân akhitab bân mator dâ' ka Rasulullah, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu." Mènabi para auliya, panèka bânnya' sè mèreng langsung dhâbuna Kanjeng Nabi, "Waalaikumsalam." Ajâwâb Kanjeng Nabi, panèka ampon la bânnè maqamma kita panèka. Tapè sè penting ghi panèka hadir atè ngadirraghi bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seakan-akan alèngghi bâdâ neng è adâ'ân, pas kita panèka mator, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah." È tello' tempat panèka lamon èusaha'aghi kaangghuy hadir atè, maka insyaallah sè laèn ka'dinto bisa noro'. Mènabi sè laèn bisa noro', hadir atè neng dhâlem salat, full, maka panèka bisa hadir neng è lowarra salat jhughân. Mènabi bisa hadir neng è lowarra salat, maka panèka tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Salat panèka bisa ajâgâ dâ' ka orèng dâri sadhâjâna macem kajhubâ'ân. Dhâddhi panèka khusyuk neng dhâlem salat, panèka buru bisa salat panèka ajâgâ dâ' ka orèng dâri dhusa, dâri pan-ponapan bân samacemma. Bahkan panèka èraksa neng è dhunnya, èraksa neng è akhèrat jhughân. "Lanuhyiyannahu hayatan thayyibatan." Allahumma ij'alna minhum, malar mandhâr sadhâjâna padâ èparèngè dhâddhi orèng-orèng sè hayatan thayyibah, sè odi' sè bhâghus. Rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil